ikka , meil on ju teada , meil olemas ju , vastates sulle niimoodi , et Riigikantselei või valitsuse kodulehel on olemas valitsuskomisjoni käsiraamat , et seal on olemas kogu meie töö . nii , head ajakirjanikud , alustame valitsuse pressikonverentsiga . Teie ees on täna peaminister Jüri Ratas , tervise- ja tööminister Riina Sikkut , justiitsminister Urmas Reinsalu ning majandus- ja taristusminister Kadri Simson ja alustuseks sõna peaminister Jüri Ratasele . Aitäh , tere päevast , austatud ajakirjanikud . täna toimus siis 18. aprilli Vabariigi Valitsuse istung . aga enne seda ma kindlasti soovin väga tänada Riigikogu , Riigikogu liikmeid , kes andsid mulle eile uue valitsuse moodustamiseks volitused . Järgmise nädala alguses , esmaspäeval , on ka hetkel kohtumine Vabariigi presidendiga , kellele siis järgmise nädala jooksul kindlasti esitan ka ametisse nimetamiseks tulevase valitsuse koosseisu , aga ma tean ka seda , et president soovib kohtuda paljude kandidaatidega ja ma arvan , see on väga positiivne ja õige . meil on 5 prioriteeti uuel valitsusel , millele me töös keskendume . Nendeks kindlasti on peresõbralik Eesti , sidus ühiskond , teadmistepõhine majandus , tõhus valitsemine ning vaba ja kaitstud riik . aga ma tänan ka neid Riigikogu liikmeid , kes mind eile ei toetanud veel , nii et eks see annab võimaluse teha tööd veel edasi ja saada toetust juurde . nüüd valitsuse istungil täna oli kokku 11 päevakorrapunkti . Me eraldasime valitsuse omandireformi reservfondist 170 000 eurot , et katta riigile loovutatud siis tühjalt seisvate korterite ülalpidamiskulud . Ja aasta alguse seisuga on siis riigi omandis 226 korteriomandit , mille omavalitsused , eraisikud , ettevõtjad või korteriühistud on riigile loovutanud ja sellest eraldatud rahast siis kaetakse korterite ülalpidamiskulud nii sel kui järgmisel aastal . siis ma arvan , see ongi sissejuhatuseks peamiselt kõik ja siis pärast vastan küsimustele , aitäh . tervise- ja tööminister Riina Sikkut , palun . Aitäh , minu teemadest täna ühtegi punkti päevakorras ei olnud  aga ma teen üleskutse teil liikuma hakata ja räägin veidi aasta kokkuvõttest , räägin südamelt ära . minu all siis , kuigi nimes on tervise- ja tööminister , siis tegelikult minu all väga oluline plokk on tegelikult ka võrdsuspoliitikad . ja seal noh , terve valitsus ju tegelikult on teinud olulisi otsuseid , ükskõik , kas me räägime töö- ja pereelu ühitamisest , sellest , et meil on nüüd isakuu , ja vanemad saavad paindlikumalt jagada lapse eest hoolitsemist . see , et ohvriabi kriisitelefon 116006 esimesest jaanuarist käivitus . naiste tugikeskuste toetus on tõesti jõudnud miljonini , nii et ka lähisuhtevägivalla puhul see tugi , mida me pakume ohvritele , on oluliselt kasvanud . ja tegelikult kogu ohvriabi rahastamine tervikuna  ja mul on väga kahju , et tegelikult viimase aasta jooksul siis ka Riigikogus arutatud palgalõhe järelevalve teema edasi ei liikunud või lõplikku otsust ei saanud . samas noh , palgalõhe ei puuduta ainult ühe kuu sissetulekuid , et me tegelikult teame , et see lõhe läheb edasi pensionitesse ja üleeile Arenguseire Keskuses Jaanika Merikül ja Tairi Rõõm tutvustasid väga huvitavat ja väga põhjalikku ülevaadet varade lõhest , soolisest varade lõhest . et tõepoolest kõik andmebaasid , kus meil on olemas info inimeste kohustuste ja varade kohta , puudutagu see siis pangalaene , eluasemeid , maad või muud vara , see info on kokku pandud ja analüüsitud seda , kas ja kus meil see sooline varade lõhe esineb . Arenguseire Keskuse kodulehel on materjalid olemas ja kui me muretseme 25%-se palgalõhe pärast , siis varade lõhe oli 45%. aga üllatav on see , et ta tegelikult väga suure osa sissetulekurühmade puhul noh , ei ole tegelikult ka statistiliselt oluline , aga lõhe on just tipus kõige jõukamate inimeste puhul ja ettevõtlusvarade puhul  ja nii et kui teil on vähegi huvi , vaadake siis seda esimene hinnang sellele , kuidas meil ühiskonnas varad on jaotunud . aga
No sooline ebavõrdsus ei kao iseenesest. Väga hea, kui meil on paremad teadmised sellest, kus meil need lõhed on. Aga et no siis ka avalik sektor võiks näidata eeskuju ja eest vedada seda muutust, mis meil on vaja teha. Et puudutagu see siis laste ja heakate eest hoolitsemist, hariduses ja tööturul esinevaid lõhesid. No et kui 4-aastane tüdruk ütleb, et ta tahab laevakapteniks saada, siis õpetaja reaktsiooni ei ole, et vaat kapteniks sa ei saa, sa oled tüdruk. Et mõtle midagi muud. Et samamoodi naiste osakaalu suurendamine juhtivatel kohtadel. Nüüd teise teemana tööturul. Ma olen siit samast laua tagant ka rääkinud, kuidas meil on kõrge hõive, madal töötus ja noh, tegelikult tööturul ongi traditsiooniliste näitajate mõttes olukord väga hea. Samas, kui me räägime näiteks sissetulekute või varade puhul soolisest lõhest, siis tööturu puhul lisaks väga oluline on see piirkondlik lõhe. Ja seetõttu selle aasta 1. jaanuarist rakendati need piirkondlikud palga- ja koolitustoetused Ida-Virumaal ja Kagu-Eestis, et need piirkonnad, kus me näeme, et on pikaajaline töötus kõrgem, on väga palju ka vähenenud töövõimega inimesi, et seal pakkudes rohkem tuge, et need inimesed olukorras, kus tööturg juba üldjoontes on väga heas seisus, et sellel ajal nemad siis tööturule tuua. Aga tuleviku vaatates kahtlemata oskuste kaasajastamine. See, et tööturule saaksid tulla inimesed, kes haridus on omandanud juba tükk aega tagasi, kelle jaoks võibolla digitaalsele tööpingile üleminek ei ole loomulik, et tal on selleks abi või tuge vaja. Ja samamoodi, et nüüd see hea tööturu olukord võimaldab meil tegeleda nende rühmadega, kelle tööturule toomine on keerulisem. On see siis hoolduskoormuse tõttu, nende madalate või vananenud oskuste tõttu või tervise tõttu. Nii et meie enda inimeste tööturule toomisega tuleb tegeleda, et see on tegelikult järgmist aastate teema ja just oskuste võtmes. Ja nüüd minu lemmik teema, tervis. No, et muidugi õnn, et selleks ajaks, kui mina ametisse asusin, oli juba otsus tervishoidu lisaraha toomise suhtes tehtud. Et see, nii et minul oli väga mugav positsioon. Mul oli võimalik kollektiivlepe sõlmida ilma streigi ähvarduseta. Lisandusid uued ravimid, immunoloogilised ravimid, lastele insuliinipumbad ja tegelikult ka see hoo tahapanek täiendavale ravimihüvitisele ja hambaravihüvitisele, mis erinevalt siis paljudest uutest asjadest, mille käima jooksmine võtab mitu aastat. Siis nende kasutamine juba esimesel aastal me räägime sadadest tuhandetest inimestest. Ja tegelikult täiendav ravimihüvitis on siis näide, mida mina olen just välismaal väga palju kasutanud. Et kui meist räägitakse kui e-riigist, et digilahendused ka tervishoius võimaldavad efektiivsust tõsta, raha kokku hoida, mis mingis mõttes ongi õige, aga tegelikult see ei ole ainus eesmärk. Miks me neid digilahendusi kasutame? Ja siis ma olengi täiendava ravimihüvitise näidet kasutanud, kui päriselt töötanud asja selle kohta, et tegelikult ka võrdsuse eesmärke on meil digivahendeid kasutades võimalik saavutada. Et kui täiendava ravimihüvitise on ju aastaid olemas olnud ja kui haigekassa nägi, et vähem kui kolmandik inimestest tegelikult seda taotles, sest inimesed ei pidanud arvet selle üle, kui palju nad retseptiravimitele kulutavad, nad ei otsinud haigekassa kodulehelt üles seda avaldust, ei esitanud avaldust ja tegelikult ka see, et nad peavad kõigepealt ravimid välja ostma, selle kulu ära tegema ja hiljem saavad hüvitse tagasi. Et nüüd, kuna meil on digiretsept, kõigi inimeste retseptiravimite kulud on meil teada, meil on võimalik see hüvitis teha automaatseks. Inimene ei pea ise arvet pidama, ei pea taotlust esitama, ei pea kulusid ette ära tegema. Kui temal on 100 eurot aasta jooksul retseptiravimitele kulutatud, siis edaspidi riik tasub 50%. On 300 eurot kulutatud, edaspidi riik tasub 90%. Inimene ei pea isegi teadma, et tal on õigus hüvitisele. See arvestamine toimub apteegi kassas automaatselt. Et seda tüüpi nagu võrds, et kõik, kellel on õigus hüvitisele, seda saavad, vaatamata sellele, milline on tema majanduslik toimetulek, informeerituse tase või õigus siis endale seda hüvitist taotleda ja digitaalset avaldust täita. Nii, aga
tuleviku vaadates. Lisaraha tuleb ka järgmistel aastatel. Digiregistratuur käivitus jaanuaris, läheb loodetavasti selle aasta jooksul üle-eestiliseks. E-konsultatsioon laieleb. Personaalmeditsiin on see, mis ilmselt järgmise paari aasta jooksul annab konkreetseid tulemusi. Nii et näiteks ravimisobivuse info jõuab ravimite koostoime andmebaasi. Aga tervise heaks saame kõik me ise ka palju ära teha. Ja tõesti, rohkem kui pooled Eesti surmadest on põhjustatud südame-veresoonkonna haiguste tõttu. Ja 80% sellest enneaegsest suremusest on võimalik elustiili muutustega tegelikult ära hoida. Ja väga oluline komponent seal on see füüsiline aktiivsus. Ja praegu, aprill, on meil südamekuu. Ja haigekassa eelmisel nädalal alustas liikumiskampaaniaga, kus eeskujude kaudu kutsutakse inimesi liikuma. Ma loodan, te olete kõik märganud, eriti meesterahvad. Fookuses on 30-65-aastased mehed. Ja eeskujudel on välja toodud siis Mats Topkin, Rein Järv ja Jakob Rosin, kes kõik on füüsiliselt aktiivsed, kuigi võib-olla esmapilgul seda ei ootaks. Nii et mina juba üleeile hommikul lasteaeda jalutades oma peaaegu 6-aastasele selgitasin tema küsimise peale, et no kuidas siis Mats Topkin meile eeskujuks on ja kuidas ta füüsiliselt nii aktiivne saab olla ja kuidas meie oma kahe käe ja jalaga tegelikult, noh, meil ei ole seda vabandust mitte liikuda, mitte oma tervisest hoolitseda. Nii et südamekuul, tehke need lisasammud, minge jalakoju, ilm on ilus, päike paistab ja lugege need eeskujude lugusid, liigu.ee lehel on olemas. Nii et hoiame oma tervist ja ärme lase neid südame-veresoonkonna haiguseid ligi. Aitäh! Justiitsminister Urmas Reinsalu, palun. Jah, Riina rääkis nii ilusasti, et viis mõtted muidugi tervis hoiu. Ja sa oledki liikumiskampaani. Ja ma soovin sulle tugevat tervist, mõne sulle tabletid laul. Aga muidugi tuleb hoida tervist ja hoida tuleb kaaslasi, eks ole. Et küsimus on selles, et Eesti vajab tervishoiureformi. Tervishoiu rahastamise reform ja ma arvan, et see lähtekoht kindlasti on selles, et haigekassa poolt rahastatavatel teenustel peab olema teenusosutajate suhtes võrdne kohtlemine. See on tegelikult üks oluline lähtekoht. Aga nüüd ma andsin valitsusele täna ülevaate sellest, kuidas toimus lõpphääletus uue Euroopa Liidu autoriõiguste direktiivi puhul. Teatavasti Eesti ei annud oma poolt häält esmaspäevasel kalandusministrite nõukogul, kus siis autoriõiguste direktiivi menetleti. Euroopa Liidu otsuse tegemise mehanismi eripärade tõttu siis kalaasjade ministrit seda arutasid. Aga Eesti on alati toetanud eesmärgina autoriõiguste seisukohast hästi toimiva turu saavutamist. Kuid Eesti seisukohaks ka on olnud see, et turu toimimist puudutavad ettepanekud oleks kujundatud viisil, mis võimaldaks informatsiooni sealhulgas uudiste ulatuslikku levikut ja kättesaadavust. Kolmepoolsetel läbirääkimistel nõukogu eesistuja, Euroopa Parlamendi ja Euroopa Komisjoni vahel saavutatud lõppkokkuleppe, selle direktiivi sisu näol, võib viia tasakaalust välja erinevate huvide kaitse ja avaldada seetõttu negatiivset mõju digitaalse ühtse turu konkurentsivõimelile ning luua õigusselgusetust direktiivi rakendamisel. Lisaks Eestile jäid erapooletuks Belgia, Sloveenia, oma vastuhääle andsid Itaalia, Luksemburg, Madalmaad, Poola, Soome ja Rootsi, siis kokku 9 Euroopa Liidu liikmesriiki. Ja kuna kvalifitseeritud häälteenamuse saavutamiseks loetakse üksnes poolt hääli, siis pigem siis, noh, tulemus oli sama, et 9 riiki sellist lõppteksti ei toetanud. Nüüd direktiivi vastuvõtmisele vastu jäänud liikmesriigid Itaalia, Luksemburg, Madalmaad, Poola ja Soome esitasid oma ühisdeklaratsiooni, milles väljendasid selget muret, et direktiiviga ei saavutata õiget tasakaalu õiguste omajate kaitse ning kodanike ettevõtjate huvide vahel. Nende riikide valitsuste hinnangul direktiiv pigem takistab, kui edendab innovatsiooni ning võib mõjutada negatiivselt Euroopa digitaalse ühtse turu konkurentsivõimet. Lisaks sarnaselt Eestile pöörasin nad tähelepanu sellele, et direktiivis puudub õigusselgus,
mis tekitab sidusrühmade jaoks õiguskindlusetust ja võib piirata kodanike õiguseid. Saksamaa jäi küll direktiivi vastuvõtmise poolt, kuid esitas oma valitsuse poolt põhjaliku 4-leheküljelise deklaratsiooni, mis jõuliselt tõi välja selle, et kui direktiivi rakendamine peaks põhjustama väljendusvabaduse piiramist, siis töötab Saksamaa valitsus ühemõtteliselt selle nimel, et need puudujäägid kõrvaldatakse ja direktiivi muudetakse. See on üsna pretsedenditu avaldus, et vastuvõtmisel öeldakse, et vajadusel tuleb asuda seda muutma. Nii et ma loodan, see direktiiv võeti küll vastu, aga ma loodan, et Eesti riik ja teised Euroopa Liidu liikmesriigid siis eesmärgipäraselt ja proportsionaalselt kohaldavad seda direktiivi nõnda, et see ei tooks kaasa meile väga kalli vabaduse, on siis tegelikult väljendusvabaduse ahenemist Eesti jaoks mitte soovitavalt, sest kindlasti me peame väljendusvabaduse ja vabaduse laiemalt huvides seisma ka selle eest, et see vabadus säiliks digitaalses keskkonnas. Aitäh! Majandus- ja taristuminister Kadri Simson, palun. Aitäh ja tere päevast! See on minu jaoks viimane selline kohtumine teiega Vabariigi Valitsuse pressikonverentsi formaadis ja ma väga tänan teid selle hea koostöö eest, sest kuigi ma ei saavutanud sellist meisterlikkust siin nagu eelkõnelejad, aga mul on olnud hea tunne alati siin pressikonverentsi teie küsimustele vastata ja eriti olen ma tänulik neile ajakirjanikele, kes on nädalast nädalasse teinud seda tööd ja tulnud siia ise kohale. Aga tulevikus püüan teile abiks olla ja head koostööd teha Riigikogus. Olen siin teie ees selle tõttu, et 2 aastat tagasi ratifitseeris Eesti Riigikogu 3 Balti riigi, Eesti, Läti ja Leedu valitsuste poolt sõlmitud Rail Baltica raudteeühenduse arendamise kokkuleppe. Ja selle ratifitseerimise käigus pandi ka Vabariigi valitsusele või siis täpsemalt majandusministeeriumile kohustus korda aastas majanduskomisjonile anda ülevaade, mida me oleme teinud möödunud aastal Rail Balticu edenemiseks. Ja nii nagu 19. juunil 2017 ülesanne anti, nii me oleme ka käitunud. Ja täna saadeti valitsuse poolt siis Riigikogu poole teele põhjalik aruanne. See aruanne puudutab eelmise aasta tegevus ja seetõttu ei ole seal selle aasta alguse arenguid, kus Soome Vabariigi valitsus otsustas ühineda Rail Balticu projektiga. Ja pole ka seda arengut, kus Poola Vabariigi valitsus andis aasta alguses teada, et viimane lõik Leedu piirist siis Poola raudteed ehk 100 kilometrit Elkist Trakiskisse saab neile planeeritud. Nad esitavad ka Euroopa Liidust kaasrahastamistaotluse ja projekti kiirus on 250 kilometrit tunnis. Nii et kui meil on olnud varasemal ajal kõhklusi, kas Eesti, Läti, Leedu kiirraudtee aeglustub ületades Leedu Poola piiri, siis see on väga positiivne uudis, et projekti kiirus saab ka seal olema 250 kilometrit tunnis. Aga rääkides möödunud aastas, siis eelmisel aastal veebruaris jõudsime sinna punkti, kus riigihalduse minister kehtestas Rail Balticu maakonna planeeringud ja sellega sätestati siis raudteetrassi Eesti territooriumil. Ja augustis valmis ka Rail Balticu Eesti osa eelprojekt, milles täpsustati siis siinse trassi töömahtusid ja ka eelarvet. Eelarvet just eelkõige selles suhtes, mis oli toimunud rahvakohtumistega, et ei kaoks senised ületamiskohad ja ka looduskeskkond saaks hoitud. Meil valmisid ka mitmed uuringud. Valmis ülemiste ja Pärnu reisiterminalide põhi- ja kõrvalfunktsioonide analüüs, ka Rail Balticu sõiduautode pealelaadimise jaama asukoha ja tehnilise lahenduse analüüs ja võib-olla selline igapäevases elus kõigile kasuks tulev tuleviku arendus, ehk et siis Tallinna Vanasadama ja Rail Balticu ülemiste terminali ühendava trammi tee ühenduse tehnilise majandusliku teostatavus uuring. Seni on see esimene Rail Balticu käega nähtav osa olnud lennujaama tramm, tulevikus siis saab ühendatud ka Vanasadam trammiga. Ja ka teiste peatuste juures, ehk siis Pärnu puhul tehti kaubajaama teostatavus asuvusanalüüs ja tehnilised lahendused on samuti valmis saanud. Ja käivitati ka siis tehnilise projekteerimise hange kõigis 3 Eesti territooriumile jäävas lõigus, ehk et meie territooriumil olevad 213 kilometrit on jagatud Harjuma Rapla lõiguks, Rapla Pärnu lõiguks ja Pärnu Ikla lõiguks. Esimene projekteerimisleping sõlmiti siis 6 aega tagasi, selle aasta märtsis.
Riigikogu poolt oli möödunud aastal vastu võetud kinnisasja avalikes huvides omandamise seadus, mis annab võimaluse alustada maade omandamist. Ja see on vajalik selle jaoks, et maaomanikud, kellel nende krunt jääb ühele ja teisele poole tulevast raudteetrassi, saaksid oma maad kokku vahetada. Ja selles suhtes on meil siis tehtud kokkuleppe maaametiga, kes eraomanikelt ja ka kohalikelt omavalitsustelt maa omandab või siis vahetab. Ja ta teeb seda plaanide kohaselt aasta 2022 lõpuks. Selleks hetkeks on maa omandatud. Ja oktoobris sai ka maantametiga seoses ja koostöös tehtud siis esimesed ehitushanked. Esimene ehitus on Tallinna ringtee raames Luige Saku lõigul Saustinõmme viadukt, ehk siis tulevane viadukt, mis on vajalik selle jaoks, et ületada siis Rail Balticut. Veidike rahastamisest ka, me oleme senimaani rahastuse saanud kolmelt CEF-i taotlusvoorust, esimesest, teisest ja kolmandast. Kokku on kolm Balti riiki nendest voorudest ja oma osalusest saanud siis Rail Balticu jaoks 823,5 miljonit eurot. Me peame silmas pidama, et täistrassi pikkus on 870 kilometrit ja tema hinnanguks või hinne ja maksumuseks saab olema 5,8 miljardit. Nii et suuremad kulutused peavad saama kaetud järgmises eelarveperioodis. Me praegusel hetkel oleme päris heas läbirääkimise seisus. Nii Euroopa riikide transportiministrid kui ka Euroopa parlament on käsitlenud Rail Balticut kui tuleviku prioriteetset projekti, millel tõsise erandina säilib siis võimalus saada samasugust kaasrahastusperioodi nagu tal oli sellel perioodil. Aga lõplik vormistamine loomulikult on tehtud siis, kui on võetud vastu kogu Euroopa Liidu järgmise eelarve üldpilt. Aitäh! Nüüd on võimalus küsida. Öelge palun oma nimi välja enne, kellele küsimus on suunatud ja küsime läbi mikrofoni, et... Okei, okay, jah. Edalis Kang, Kanal 2 reporteri saatest, et tulid välja värsked erakonna reitingud. EKRE hukkund, reform tõusnud, kesk enam-vähem jäänud samaks, eelistatuks peaministriks on tõusnud Kaja Kallas, mitte Jüri Ratas. Kuidas te kommenteerite neid tulemusi ja kas need tulemused on rikkunud kuidagi loodava valitsuskabineti kuulujate mõju? Aitäh! Mulle tundub, et loodava valitsuskabineti loojate meeleolud on töised, tõsised, võtavad seda väljakutset suure vastutusega. Eks reitinguid ju ikka tehakse ja neid reitinguid tuleb tänapäeval nüüd juba vist kolmest erinevast firmast ja nagu me näeme, need reitingud erinevad väga tugevasti üksteisest, aga ma usun, et minule need annavad lisamotivatsiooni pingutada ja tööd teha ja nii ongi. Aitäh! Noh, jah, aga millist reitingut te mõtlesite, küsite tuju küsimuses? Mõlemad, just. Turu-uuringud, mis siis teeb maksumaks ja raha, siis teeb ERR-i poolt tellitavad uuringud. Tõepoolest, oma viimases valimisteelses küsitluses, mis oli nende suur küsitlus, kus nad siis kaalude meetodil võtsid kokku nii omnibussi kui ka interneti küsitluse, no panid ikka kõvasti puusse. Et ma vaatasin, et kommentaar oli, kus oli see Kivirähk kommentaaris, ütles, et need, uuring oli õige, aga kuidagi valijad käitusid valesti. Et tegelikult on ju reaalsus see, et kõige suurem üleriigiline kallup, mis läbi viidi, selles osales üle 60% Eesti inimestest oli 4. märtsil. Et seal me tegelikult saime teada selle rahva tahte suhtarvu. Nüüd pärast seda, kui me võtame värsked turu-uuringud, jätame kõrvale nende täpsuse, noh, nii-öelda tegeliku ühiskondlike meeleolude peegeldajana, siis selles tuhandeses valimis on turu-uuringud ise ütlevad, et veaprotsent on 3,1%. Kõigi erakondade puhul välja arvatud 0,5% ulatuses Eesti 200 puhul on tegelikult nende täna avaldatud uuringute toetusprotsent, vea piires sama, kui palju said erakonnad hääli Riigikogu valimistel.
mis on ka täiesti loomulik ja siin ei olegi midagi veidrat. Ja tegelikkuses, kui vaadata nüüd tõepoolest, et milline uuringufirma on täpsemini prognoosinud, siis tegelikult oli see tõepoolest siis Norstati uuring, kus nad siis selle rulluva laine meetodil 5. kuni 8. nädalani enne Riigikogu valimisi suutsid teha, arvan Eesti ajalus, ütleme, silmapaistva prognoosi, kus maksimaalne vea piir tegeliku valimistulemusega võrreldes jäi 0,9% piiresse. Norstati avaldatud uuringud, mis on toimunud ka pärast valimisi, on näidanud seda, et ka nende uuringute järgi valimistulemusega võrreldes on jäänud erakondade toetus üles või alla kõikuvalt vea piiridesse. Nii et ma usun, et loomulikult kui kujutad ette, et poliitikat tehakse iga nädalaste reitingute järgi ja selle nimel, siis jõuab kiiresti, ütleme, vaimse tervise kriisi ja siis on juba lisaks südamehädadele võib tekkida ka vaimseid probleeme inimestele poliitikas. Et ma arvan, et seda tulebki võtta nii, et kindlasti praeguses olukorras mina küll vaatlen neid reitingu numbreid, mis avaldatakse, see on pigem võistlus sotsioloogilist institutsioonide reitingu firmade vahel. Minu jaoks ma hindan neid hoopis selle järgi. Ja siin on tulemused erinevad. Ja on põhjust kindlasti kriitiliselt küsida, et miks numbrid nii palju erinevad. Aitäh. Aitäh, eks ma arvan, et tuleb ka alati sisu lugeda, et tuleme siis selle turu uuringute juurde. Minu teada koalitsiooni ja opositsiooni, kui need erinevad summad hetkel kokku lüüa, siis see näitab seda, et loodava koalitsiooni reiting on 49% ja loodava opositsiooni reiting on 38%. Aitäh. Ja uuringufirmade need tulemused, kui nad liidavad kokku, siis need tulemused erinevad kardinaalselt. Järelikult on põhjust vabal ajakirjandusel küsida, miks uuringufirmade numbrid nii suuresti erinevad. Turu-uuringud, kui ma toon tagasi selle suure küsitluse juurde, mis 25. veebruaril avalikustati, mille järgi oleks pidanud võitma mäekõrguselt, eks ole Keskerakond. Ja tegelikult oli nii suure valimiga, et oli tegelikult kusagil veaprotsent oleks pidanud olema üks. Aga vähe oli neid erakondi, kelle protsendi puhul, kui me vaatame valimispäeva, see tegelikult paika treffas. Mis siis on, et tegelikult, aga vaadake, viga on süsteemne, aga vaadake, me teame, mis on uuringute tähtsus valimiskeskkonnas. Nad mõjutavad objektiivselt ju inimeste valimiskäitumist. Ükskõik, kui nad näevad, et on nende lemmik erakonnal on liiga madal toetus, siis nad lähevad ühtepidi juurde, kui nad näevad, inimestel on ka oma instinkt kalduda võitjat toetama. Nii et see on kindlasti poliitilist keskkonda mõjutavad just nimelt need numbrid. Küsimus on, kas need numbrid vastavad tõele inimeste südameid puudutades, inimeste tunnetust puudutades, siis ma arvan, et kindlasti on siin põhjust küsida, miks need numbrid nii erinevad. Aga ma arvan, et tõepoolest, eks igaüks loeb siis küllap neid numbreid, mis talle meeldivamad. Ja peaminister ütles, et temale meeldisid numbrid, kus oli 49-38% oli seal vastavad suhtarv koalitsiooni ja opositsiooni vahel. Ma oleksin, jah, ma arvan, et see pigem, see pealkirjad kümnendi madalaim, ma arvan, et see pigem iseloomustab seda ideelist hoiakut, kes selle pealkirja kirjutas. Aga küllab tema vist on, temal on veidike torisemist selle valimisliiduga, siis sattus juba pealkirja ette. Ma küsin veel peaministri käest, et president soovib eelkõige kohtuda EKRE ministritega, et kui hästi teie EKRE ministreid kandidaate tunnete, ma ei pea silma Helmeid, vaid Järvikut, Kuusikut ja Kokka. Olete te nendega põhjalikult vestelnud, teate nende plaanitest midagi, on nad pädevad? Aitäh! Aitäh! Minuga soovib ka president kohtuda järgmisel nädalal. Ja mina tean, et soovib kohtuda ka mõningate Isamaaliidu ministri kandidaatidega. Nii et ma arvan, et president on võtnud aga iga hoiaku, et soovib teada, mis on siis erinevate ministrite mõtted ja plaanid. Ja mina olen kohtunud nii Järviku, Kuusiku kui Kokaga ja küsinud nende arvamusi nii erinevatest väärtustest, erinevatest
teravates küsimustes, mis on seotud ka näiteks vähemustega või rahvusvähemustega, Euroopa Liiduga, NATOga. Nii et, ja küsin ka seda, et mida nemad näevad siis oma tulevases vastutusvaldkonnas kõige olulistemateks teemadeks, mida tuleb lahendada. Nii et vastuses on jah. Aitäh. Sven Sõivart, erakonna uudistest. Jätkan arvamusküsitluste teematel, et ka Riigikogus eile üks arvamuste küsimuste voor ja te tänasite siin saadikuid, kes toetasid ja kes veel ei toeta, aga mis te arvate nendes saadikutes, kes enam ei toeta ja sellest, et koalitsioon on lühikese ajaga kaotanud juba kaks häält. Kas see muudab teid murelikuks ja küsimus justiitsministrile, et mida te nüüd Torjale Lõnske Kubitsega peale hakkate, et selline või kirjanduslikult väljendada siis viitsiitlikuga kondelisi reas? Et minu meelest eilne 3 tunni ja cirka 40 minutine küsimuste ja vastuste voor näitas seda, et Riigikogu liikmed väga tõsiselt võtsid seda neid küsimusi ja olid minu mõelest väga tõsiselt ette valmistanud ennast, et selle osas kindlasti positiivne tunnustus neile, et olid ju väga olulised teemad ka eile küsimuste voorus või erinevates küsimustes, et olgu see tervishoid või olgu see rahvusvaheline suhtlus, välispoliitika, taristute arendamine, nii et minu mõelest see näitas seda, et seda kahekõnet ja arutelu tuleb kindlasti selles koosseisus palju ja see on hea. Nüüd kaotused koalitsiooni häälte osas see, et koalitsioon on 56 hääleline ilma ühe inimeseta, kes lahkus Keskerakonnast peale esimest tööpäeva. Pean silmas Raimond Kaljulaid ja seda me teadsime. Mina olen ka rääkinud Viktoria Ladõnskaja-Kubitsaga ja mina usun, et vähemalt see mulje on minul jäänud, et ta kindlasti ei ole pööranud selga sellele koalitsioonile. Et see eilsest hääletusest ma usun, et seda ei tasunud välja lugeda, et teda kindlasti ei ole olemas selle koalitsiooni toetajate hulgas. Tõsi on see, et tegemist on Isamaa erakonna liikmega ja eks Isamaa oskab siin täpsemalt öelda. Aitäh. Mart Järvik on tegelikult ju vana IRL-i liige. Temaga ma olen kohtunud küll omadel aegadel vana vallavanem, aga mingit vähemuste teema siis me muidugi pole kunagi temaga arutanud. Kokaga on olnud Isamaa inimestel hea koostöö tegelikult Raplas. Ma võin öelda Rapla volikogus, et viimasel ajal ja see on olnud üsnagi tulemuslik. Nüüd küsimus sellest, et mis puudutab presidendi juurde minekut, mina saan ka presidendi kokku. Ma olen, et informatsiooni tuleb vahetada. Ja see on täiesti loomulik praeguses olukorras. Nüüd see, mis puutab Viktoriat, et Viktoria on viitsüütikuga pomm. No ma olen, see on hea, et Euroopa parlamendi valimist, ta võiks seda kasutada siis sellise hea loosungina, aga muidugi Viktoria pole mingisugune pomm, vaid tegelikult julge ja selge ja oma vaatega naine. Ja ma võin öelda seda, et loomulikult Viktoria on koalitsioonis, on Isamaa erakonnas ja mida temaga midagi ei peagi tegema. See oli tema väljendusvorm ja teatavasti parlamendi liikmed on vabad oma otsustustes. Et mind üllatab, et seda nii dramaatiliselt isegi püütakse serveerida. Ei ole siin mingit dramaatikut. On koalitsioon on ühe hääle kaotanud härra Kaljulaidi nende valikute tulemusen ja see on reaalsus. Aitäh. Soolist tasakaalustatust ja teile vastati, et nii see on enam vähem nii. Kas see vastus rahuldas teid, saite mingi moodi tasakemaks või rahustas see teid vähemasti maa? Tänan. Jüri vastas hästi mitte ainult minu küsimusele, vaid kõigile teistele küsimustele eile, aga minu jaoks oli oluline selle teema tõstatamine, sellele tähelepanu pööramine, et lõpuks ikkagi on asi ju nendes tegudes. Et kas midagi muutub, kas seda teemat veetakse eest ka valitsuse tasandil, et eks seda siis tulevik näitab. Aitäh. Ma küsiks teist veel, et te rääkisite siin tööhõivest
inimeste osas on lausa diskrimineerimine, et nad ei saa tööle ja kas on see info teeni jõudnud? Muidugi. Et tõesti, kui rääkida hoiakutest, mis mõjutavad inimeste värbamist ja tegelikult ka seda, millist tasu neile makstakse, siis lisaks soole tõesti vanus. Ja noh, kui vaadata neid rühmi, mis siis mitmes mõttes jäävad eriti ebasoodsasse olukorda, siis tõesti 50 plus vene rahvusest naiste rahvad näiteks on need, kes tööturul on siis tõesti eriti ebasoodsasse olukorras. Aga arvestades seda, et ühiskonna vananemise protsess meil kestab, see ei ole isenesest negatiivne. Ja vanemaealiste hulk tööturul meil paratamatult kasvab. Meil on vaja see kohandumine läbi teha. See puudutab tööandjate hoiakuid, see puudutab meie tööpoliitikat laiemalt, et kas me kuidagi soodustame vanemaealiste värbamist, neid kaua ametis, nende kaua ametis hoidmist või mitte. Nii et tänan, see on väga oluline küsimus ja eks see hoiakute muutmise teema on selline, mille puhul muutuse saavutamine on raske ja seega ongi valitsuse roll oluline, et seda eest vedada, neid sõnumeid anda. Nii et tänan. Ma soovin ka korra kommenteerida. Ega mina arvan, et Riina küsis Kaile väga häid küsimusi, nii nagu teised Riigikogu liikmed. Aga see naiste ja meeste, ütleme, tasakaalu küsimus, mida te küsisite, et kui võtta näiteks 2011, kui oli Andrus Ansipi kolmas valitsus, seal oli üks naine ja 12 meest, 2015 Taavi Rõivase teine valitsus, kaks naist ja 13 meest, täna lõpetavas valitsuses on tasakaal 5 naist ja 10 meest, nüüd ja uues valitsuses on see kaks naist ja 13 meesterahvast. Et ma arvan küll seda, et me ei pea ju alati, või ma ei arva, et see on õige, et me ütleme nüüd, et kriteerium on see, et missuguses soost on inimene, aga samas ma küll kutsun üles rohkem ja rohkem ka naisterahvaid aktiivselt tegelikult Eesti ühiskonna elus, mitte ainult poliitikas, vaid üldse ka ettevõtluses kaasa lööma, aga ma vaatasin viimati neid eduskunda valimisi. Me võime öelda, et põhimõtteliselt nüüd võib öelda, et pool Soome parlamentist on siis natuke alla poole, aga noh, põhimõtteliselt pool on naisterahvad ja pool meesterahvad. Eks see Skandinaavia mudel, kus ka tegelikult valitsuses, noh, võtame näiteks Rootsi, on väga tugevalt just jälgitakse sellist tasakaalu, et ma pigem arvan, et Eesti ikkagi sinna poole ka suundub ja ma arvan, et see on õige suund ja tublid inimesed, kindlasti naisterahvad on väga oodatud minu mõnest poliitilise elus kaasa lööma. Aitäh! Tegelikult muidugi proovikivi saab sellel valitsusel olema, mis puudutab soolist võrdõiguslikust. Et, ja siin on üks väga tõsine proovikivi, kas me suudame selle proovikivi ületada. Et Eestis on traditsioon olnud kõrgemale rahvusvahelisele positsioonile, on tegelikult Euroopa komisjoni saata vanu mehi, kes on olnud ka veel NLKP liikmed. Et mu küsimus, kas me suudame siin mõnes mõttes pöörata uue lehekülje, leida naisi, leida nooremaid, leida uue põlvkonna tegijaid, kes on ka kes ei kehasta seda teatud ajalugu, mis on meid saatnud okupatsiooniperioodil. Aitäh! Teile kolmest reilmatikast küsimus siis, kas peaministele või poliitikule, kui eelmest teemat jätkata. Et selgitage seda, et koalitsiooni lepingus on kokku lepitud, et eelpaltika tuleb, kui rahastamine jääb Euroopas 81% ja Eestis 19%. Et kas on viidatud nüüd ainult protsentidega või siis kui näiteks eelpaltika peaks nende hangete tulemusel minema palju kallimaks kui praegu mõeldud, et kas siis kui see Eesti poolne summa eurodes ka suureneb, et kas siis sel juhul jääb see eelpallika tulemine endiselt kindlaks. Ja teine pool, et kuivõrd suur lootus on, et need läbirääkimised Euroopa komissioniga hästi lõpevad ja see raha ikkagi tuleb. Seda koalitsiooni luues lepisime me kokku, et rahvusvaheliselt sõlmitud lepingut keegi tühistama ei hakka ja seda nii lihtsalt tühistada ka ei saa.
ja see tõttu Eesti, Läti ja Leedu valitsuste vahelises leppes ongi ette nähtud, et kui rahastamine oodatust märkimisväärselt väiksemaks osutub, siis saab üle vaadata ehitamise tähtajad. Me oleme võtnud eesmärgiks, et tööd saab tehtud planeeritud kulutustega. Ja nagu ma enne mainisin, siis viimased lisanduvad tööd just lisaületuste näol said ka eelarvesse eelmisel aastal lisatud. Esimesed kogemused hangetega on näidanud, et vähemalt Eesti territooriumil on hanked jäänud planeeritud suurusjärku. Aitäh. Aasia. Ja ma lõpetan selle pressikonverentsi austatud ajakirjanikud teie ees öeldes suur tänu, mida Kadri alustas oma sissejuhatust. Aitäh Kadrile selle valitsusperioodi eest ja sa oled olnud väga hea majandus- ja taristuminister. Liinale ma täna veel sellepärast ütlen, et Liina on ka järgmisel nädalal ju valitsuse laua taga, aga Kadri on järgmisel nädalal puhkusel valitsuse päeval. Aitäh teile! Ja minu lõpetuseks veel kaks sõna. Rahuliku suurt neljapäeva, rahuliku kannatuste nädalat kogu ristirahvale, kogu Eesti rahvale. Pressikonverents on lõppenud. Suur tänu kõigile!